Nii, minuga on siin Pärnu linnameeskonna ründaja Taavi Laurits, et esimesed muljed mängust. Noh, mis... Ma arvan, et me mängisime tegelikult päris hästi, et pidasime oma mänguplaanist kinni ja ei olnud lihtsalt selle esimese värava puhul võibolla õnne, et pall kukkus koos väravahiga üle joone ja oli seis 1-0. Et ma arvan, et meeskonna poolt väga korralik esitus, et me ei vajunud nii ära ja mängisime lühikest sööt ja üritasime ise ka väga hästi rünnata. Järgmine mäng Paidega, et mida peate nagu veel arendama siin treenides, et sealt nüüd 3 punkti ära tuleks? Võibolla disipliini natukene rohkem paika saama, et ei tekiks neid väiksemaidki momente seal vastastel, mis täna ka tegelikult väga suuri momente jällegi infonetil ei olnud, et see üks moment, esimene pooleg ja teine pooleg, keegi jättis oma mängi markeerimata kaitses ja löödi põhimõtteliselt tühja. Et ma arvan, et Paide vastu oleme kindlasti 3 punkti järgi, et vähemaga ei saa leppida selles mängus. Aga see, et sind pikkade pallidega otsiti, kas see oli treeneri taktikaline käsk või see lihtsalt kujunus niimoodi? Noh, niivõrd kujuvõrd, et ma arvan, et see lihtsalt kujunes niimoodi, et nägime alguses esimese paari pika palliga, et ma suutsin need ees maha võtta ja hoida, et ja siis mängiti rohkem selle peale. Aga aitäh ja edu Paide vastu!